Илья Пророк сывлӑшпа десант ҫарӗн тӳпери хӳтӗлевҫи шутланать. Ҫунатлӑ пехота аллинче ҫӗршыв лӑпкӑлӑхӗ, вӑл чи хӗрӳ вырӑнсене пӗрремӗш ҫитет. 1941 ҫулхи ҫу кунӗсенче Совет Союзне нимӗҫ фашисчӗсем тапӑнса кӗрсен те ҫӗршыва хӳтӗлеме вӗсем кар тӑрса тухнӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче 208 пин яхӑн чӑваш салтакӗ фашистсене хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Тӑван тӑрӑха кашни иккӗмӗш салтак ҫеҫ таврӑнма пултарнӑ. Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Ҫӗнтерӳ паркӗнчи нихҫан сӳнми ҫулӑм умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Кирилл Патриарх ветерансене вӑрҫӑ ҫулӗсем пирки ытларах каласа пама ыйтрӗ. Хӑйсен куҫӗпе курнӑ пулӑмсене вӗсенчен ытла никам та сӑнласа параймӗ. Ҫакӑ истори чӑнлӑхне упраса хӑварма пулӑшӗ. Вӑрҫӑри йывӑрлӑхсене тӳснӗ салтаксен сӑмахӗсем пӗр-пӗр кӗнекепе киноран та хӑватлӑрах. Десантниксем пӗр-пӗрне ятран пӗлмесен те лайӑх юлташсем пек йышӑнса саламларӗҫ. Ҫар ретӗнче пӗрле тӑнисемпе вара иртнине аса илчӗҫ. Нумайӑшӗ вӗсенчен кӑкӑр тулли наградӑпа. Хӗсметри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме шӑпах ҫирӗп туслӑх вӑй панӑ теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Александр Петров.